Owend bei Dikrech TV. Haut wéi eemol net vun Dikrech, mir sinn hei um Kierchbierg an den Halen vun der Luxexpo. Hei ass nämlech déi grouss Foire Long Live the Summer, wou um Enn vum Summer soll d'Geschäftswelt e bësse relancéiert ginn. Dikrech ass hei och Sponsor an dofir si mir och hei mat engem Stand vertrueden. An do sëtzt och schonn de Buergermeeschter. Gudden Owend. Gudden Owend. Jo, Dir maacht elo hei eng éischte Kéier mat, eng ganz nei Experienz. Wat huet Iech motivéiert, hei dobäi ze sinn? Also eng nei Experienz fir Dikrech, dat ass richteg. Dat ass déi éischt Kéier, wou mer op enger Foire sinn, och hei op der Luxexpo. Ech mengen, et geet haaptsächlech drëm, fir d'Dikrecher Geschäftswelt ze ënnerstëtzen, d'Restauratioun, d'Caféen, d'Hotelwelt, fir datt mer eeben, wa mer ee Post-Covid hunn, och prett sinn, punkto Publicitéit, fir nei Gäscht an Dikrech ze empfänken. Dat heescht, dat ass eppes, wat Iech wierklech um Häerz läit, och ganz konkret d'Geschäftswelt ze ënnerstëtzen? Ech denken, Dikrech ass bekannt dofir, datt se vum Tourismus liewen, datt mer eng Stad sinn, déi accueillant ass, wou d'Leit gären hikommen an dat wëlle mer weider vermaarten. Dofir hu mer och déi Publicitéit um Findel geschalt, dofir si mer och hei op der Luxexpo a mir wäerten och an Zukunft ëmmer méi do an dee Marché goen, fir d'Leit eben op Dikrech ze zéien, fir datt d'Geschäftsleit eppes dervun hunn. Bon, Dikrech ass natierlech dann och den Owend hei mat 4 Stänn vertrueden. An wat fir eng dat sinn, dat gi mer eis dann elo ukucken. Long Live the Summer ass e ganz neit Foire-Konzept vun der Luxexpo, The Box, fir Leit zesummen ze bréngen, ze feieren an an engems Butteker d'Méiglechkeet ze ginn, sech dem Public ze weisen a sech no der haarder Pandemie-Zäit ze relancéieren. Eng Foire, déi sech virun allem un e jonke Public riicht. Nieft der Chambre de Commerce, Der Stad Lëtzebuerg an Déifferdeng huet also och Dikrech decidéiert, als Sponsor present ze sinn. Sou zum Beispill huet d'Bizer Kaffeehaus aus der Groussgaass hei hir Stëfter presentéiert an dobäi awer virun allem och d'Leit direkt un d'Bizmaschinn gelooss, eppes wat de ganze Weekend iwwer vill Succès hat. Selwer maachen mécht net nëmme Spaass, mee ass och nach nohalteg an deemno ganz gefrot. Deemnächst dierft de Concept Store sech dann och zu Dikrech vergréisseren. D'Brasserie beim Louis, iwwerdeems, déi jo op Burger spezialiséiert ass, déi zu Dikrech ganz gutt ukommen, huet sech entscheet an der Luxexpo virun allem ee Charcuterie-Board unzebidden, fir esou op hire Brunch opmierksam ze maachen, deen si sonndes ubidden. Soss wollten si hei virun allem op Gedrénks setzen, natierlech fir op Dikrecher. Also mir kënnen wierklech frou sinn, dat mer déi Méiglechkeet haten heihinner ze kommen an et ass och eng Méiglechkeet mol eng Kéier op enger anerer Plaz eis Präsenz ze weise wéi zu Dikrech an fir de Leit bëssen eppes vun eis matzeginn, hu mer eis och dofir fir esou Saachen hei entscheet. Also ech mengen d'Happy Hour ass gutt ukomm. Mir hunn och d'Happy Hour op all eis Gedrénkser gemaach an do hu se och de Béier vun Dikrech dann och bestallt an natierlech d'Ginnen, déi kommen ëmmer gutt un. Den Esplanade Hotel iwwerdeems huet sech et net huele gelooss, hei op 12 Quadratmeter den eegenen Hoteldekor nozebauen, mat dobäi Still, fir op hire Restaurant La Fondue opmierksam ze maachen. Et ass wierklech naturgetrei, esou wéi et och am Hotel an am Restaurant ass. Esou dee Chalet-Charme, deen e bëssen hei soll och gewise ginn, jo. Also ech fannen dass wierklech vill lass fir e Freideg Owend an jo well mer dat esou gestalt hu wéi de Restaurant sech och ausgesäit mengen d'Leit dann si dierften sech usëtzen. Dat heescht domadder zéie mer se am Fong un an dann soe mer dann dat wier derwäert fir dann awer enk op Dikrech ze goen. Dat heescht dir sidd ganz happy hei? Jo, si ganz frou. Als eenzegen Hotel op der Foire war dat neit Dikrecher Iwwernuechtungsetablissement hei natierlech e klengen Highlight. Awer och zu Dikrech selwer schéint de Betrib ze rullen. Also et ass wierklech immens gutt ugeholl ginn, ob et elo vum Hotel oder vum Restaurant. Also d'Leit sinn och oppen, fir am Summer eng Fondue z'iessen, wat een elo net esou denkt, denkt een jo do éischter un Chrëschtdagszäit oder wann et kal ass. Nee, et ass wierklech ganz gutt ugelaf an jo, vill Succès. Ee Commerce, dee sech mol nach beweise muss, dat ass d'Epicerie D'Kätti, déi déi lescht Woch eréischt hir Dieren an der Groussgaass opgemaach hunn. Och hei um Stand si se deemno frou, sech scho ganz um Ufank enger méi breeder Clientèle ze weisen. D'Epicerie, déi exklusiv op lokal Produkter setzt, läit ganz am Geescht vun der Zäit a gleeft drun, dass Dikrech déi richteg Plaz ass fir hir Palett. Ma mech hat motivéiert op Dikrech ze kommen, well Dikrech ass eng flott, attraktiv Stad an ech einfach och eppes wëlle gäre fir d'Lëtzebuerger Leit maachen an och fir d'Lëtzebuerger Produzenten. An och eleng fir d'Touristen, fir de Leit ze weisen, wat Lëtzebuerg ze bidden huet. An dofir hunn ech fonnt, Dikrech ass een Haaptkär, wou vill Touristen sech treffen a wou och vill sech vun der ganzer Nordstad ofspillt. Dofir hunn ech mech decidéiert, fir op Dikrech ze kommen. Dikrech huet hei op der Foire Long Live the Summer op alle Fall gewisen, datt et eppes drop huet an de Buergermeeschter, dee freet sech schonn op déi nächst Editioun. Dëse gudde Mix tëscht Iessen, Drénken, Shoppen a Feieren, dat passt einfach zu Dikrech. Jo, den Ament ass wierklech keng einfach Zäit fir d'Geschäftswelt. Ëmsou méi bemierkenswäert ass et, wann der sech awer nach trauen, an dëse schwieregen Zäiten eppes Neits opzemaachen. Och zu Dikrech, do sinn a leschter Zäit e puer Adressen zougaangen, awer hannendrun, do waren ëmmer erëm nei Ideeën oder awer al Adressen gi komplett nei relancéiert. An dat war zum Beispill de Fall beim Restaurant Ventinove an der Groussgaass. De Restaurant Ventinove an der Groussgaass, dat war de Bëbee vum Filippo Busto, deen hei mam Wäinhandel Art Divin ugefaang hat an dunn spéiderhin och e klenge Restaurant mat integréiert hat. Mat der Zäit war d'Plaz ze enk ginn, woufir d'Wäigeschäft dunn op der Nummer 27 opgemaach hat. An de Restaurant, deen ass elo un eng komplett nei Ekipp iwwergaang. De Romain Valentin a säin Associé Anthony Si keng Onbekannten am Secteur. Déi zwee hu laang Zäit beim Restaurant Belmondo zesummegeschafft. Deen een am Service, deen aneren an der Kichen. Wéi dee seng Dieren zougemaach huet, hu si d'Decisioun geholl, fir en eegene Restaurant opzemaachen, och wann dësen elo den alen Numm behalen huet. On a gardé les noms, on a changé juste un petite chose là en disant qu'avant c'était euh, le nom c'était 29, 29 et 9. Nous on a changé 20, les 2 zéros et 9. Et le nom on l'a bien aimé vu que c'est le numéro du bâtiment. Alors on a gardé toujours, le restaurant il était connu aussi. Et ça compte beaucoup aussi sur le, le côté clientèle. C'est pour ça qu'on a décidé de le garder. An dach huet déi nei Ekipp neie Wand erabruecht. Nieft enger neier Schreifweis an engem komplett neien Dekor gouf och d'Kaart nei opgestallt, och wann d'Iessen e bëssen an deem selwechte Konzept bleiwe soll. Et wëll een eng typesch italienesch Kichen ubidden, mat vill Fësch, frësche Paten, wuel och e puer Pizzaen, well dat zum Italiener gehéiert. Eng Pizzeria wëll een awer op kee Fall sinn. Eng gutt italienesch Kiche soll hei ugebuede ginn. A well de Wäinhandel vum Art Divin jo nach ëmmer niewenun ass, gouf och eng Kooperatioun mam Filippo gemaach, fir an Zukunft och méi speziell Eventer ze organiséieren. On a des plans de faire aussi avec monsieur Filippo des soirées typiques avec dégustation de vin et de plats. Ça c'est bon pour le futur, on va, on va organiser des soirées typiques dès qu'il y aura possible de faire ça, vu qu'il y a toujours le, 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 le Covid sur place. Mais dès qu'il y aura cette possibilité, on veut, on veut vraiment le faire, de proposer quelque chose de nouveau. De Restaurant Ventinove dierft op alle Fall och an Zukunft weider vu sech schwätze loossen. An eiser Serie Dikrich kacht, do wollte mir iech haut och e Menü aus engem ganz neie Restaurant virstellen. Dëse läit zwar esou just hannert der Grenz mat der Nopeschgemeng Ierpeldeng, awer dofir ass de Patron en Dikrecher. Beim Charel nennt sech d'Adress, an de Charel, deen eigentlech Affekot war, huet sech heimat säi groussen Dram erfëllt. Moien, Dir sidd hei am Restaurant beim Charel, net grad zu Dikrech awer bal, a bei engem Dikrecher Jang. Eise Restaurant ass nei opgaang elo während der schlechter Zäit, mee mir probéiere elo dat Bescht draus ze maachen. A bei eis ginn et Lëtzebuerger Platen an traditionell Bistroskichen. Haut kache mer fir iech eng Feierstengszalot an dofir giff ech iech da bieden mat an d'Kichen ze kommen. Fir eis Feierstengszalot brauche mer ee Stéck Falleron de Boeuf, wat mer zwou bis 3 Stonne kache gelooss hunn mat Zoppegeméis. Mir brauchen e bëssen Ueleg, e bëssen Esseg, Moschtert, Ram an d'Garniture fir d'Feierstengszalot si Cornichonen, Eeër, Schalotten a Péiterséileg. Fir eis Feierstengszalot. Maache mer eng Vinaigrette op Basis vu Moschtert. Do kënnt Esseg derbäi. Wéi der gesitt sinn dat alles Lëtzebuerger Produiten. Da maache mer nach Ueleg derbäi. Dat gëtt gutt verréiert. Da gëtt dat nach gesalzt a gepeffert. A mir maachen nach Ram derbäi. Feierstengszalot muss ee gutt wierzen, fir dat et och no eppes schmaacht. A gutt vill Esseg derbei maachen. Duerno maache mer Péiterséileg, kleng gehaaktene Péiterséileg derbäi. Mir maachen eis Schalotten derbäi. An da kommen nach kleng gehaakte Kornischongen derbäi. Da maache mer nach kleng Stécker Ee dran, déi musse mer nach kleng schneiden. Duerno maache mer eist Fleesch dran, alles schéin duerchernee maachen an dann ass eise Plat scho fäerdeg. Dat kënne mer zerwéiere mat enger klenger grénger Zalot an dat ass en traditionelle Lëtzebuerger Plat, deen eis Grousselteren scho gemaach hunn. Mir probéieren hei am Lokal esou ze kachen, wéi eis Bomen dat och fréier gemaach hunn. Dann huet zu Dikrech d'Schoul erëm ugefaangen an do hu se sech dëst Joer nei Reegele ginn, fir d'Zesummeliewen tëscht Schüler a Léierpersonal ze fërderen. Fir dës besser eriwwer ze bréngen, hu se sech dofir eppes ganz Besonnesches afale gelooss, an zwar goufen lëschteg Videoen opgeholl, fir déi d'Kanner selwer am Asaz waren. Enn Juni an der Grondschoul zu Dikrech war mol eng Kéier en Unterrecht vun der besonnescher Aart ugesot. Et goufen eng ganz Rei Filmer opgeholl, an deenen déi nei Schoulreegelen op eng flott Manéier duergestallt ginn. Mir haten an der Schoul relativ vill Disziplinsproblemer déi lescht Joren an hunn och gemierkt, datt et immens wichteg wier, datt Kader, datt d'Kanner ee Kader brauchen a Reegelen, ganz kloer Reegelen, déi definéiert sinn, wou se sech sollen drun halen. A mir haten dorops hin hate mer eng Formatioun mam Här Paul Leurquin aus der Belsch, en Direkter aus enger Sonderschoul, deen eis gesot huet, datt et och wichteg ass, datt d'Kanner déi Reegelen all kennen a gesinn. Virun allem a verstinn. Esou also konnten no laange Gespréicher mat de Kanner um Enn 4 Reegele festgehal ginn, déi dunn an Alldagszeenen an der Schoul sollten duergestallt ginn, fir esou net nëmmen de Kanner, mee och den Eltere konkret ze weisen, wat genee domat gemengt ass. Mir hunn dat fir d'éischt mat der Joffer gemaach an dann hu mir dat e bësse sou angeübt. An dann hu mer Zeene gespillt nach e puer mol an dann hu mer gefilmt. An och wann esou en Tournage dach eppes ganz Ustrengendes ass, schéngt besonnesch dat Filmen deenen neien Acteuren richteg vill Spaass gemaach ze hunn. Fir mech war et am coolsten duerch de Gank ze lafen an d'Saache ronderëm ze schéissen. All Video sollt nämlech eemol weisen, ween et net maache soll an dann direkt hannendrop, wéi dat richtegt Beispill ass. An och wann hinnen déi éischt Versioun scheinbar besser gefall huet, sou war et dach awer flott fir si, mat dëse Videoen och eng Virbildfunktioun ze hunn. Ech fannen dat och ganz gutt, datt mir dat esou man an fir datt déi aner och wëssen, wéi mer dat man, zumindest och déi éischt, déi déi am Précoce sinn an an déi Kleng och, déi léieren dat dann. Elo also gëtt et fir d'Schüler aus der Grondschoul zu Dikrech keng Excuse méi fir sech net gutt ze behuelen, ëmsou méi well fir déi nei Reegelen och nach Konsequenze festgehal goufen. Et war wierklech wichteg, datt d'Kanner wësse wou se sech sollen dru festhalen, esou e Kader. Déi Rumm hunn si gebraucht, fir genau ze wëssen, bis dohinner kann ech goen, dat kann ech maachen, wat jo och vill positiv Saache sinn, net nëmmen dat Negatiivt. Allez Kanner, an d'Rei! Enn Juli hat sech Dikrech nees ganz der Musek verschriwwen. Do war den 33. Forum International. pour flûte et piano ugesot, wou ëmmer nees top Museker a Musekerinnen enseignéieren an awer och ganz talentéiert jonk Leit untrieden, fir hiert Kënnen op hirem Instrument nach weider ze verbesseren. Mir hunn an deen eng oder anere Concert an awer och a verschiddene Masterclassen erageluusst. Optakt vun de Summercoursen huet den 23. Juli wéi gewinnt de Concert d'ouverture an der aler Laurentiuskierch gemaach. An och wa wéinst der Pandemie déi Kéier als Zuschauer nëmme Schüler a Schülerinnen zougelooss waren, esou konnt dëse Concert vun de Professere wärend dem Forum dach awer och si begeeschteren. Den Dikrecher Forum fir Flütt a Piano ass an der Tëschenzäit eng renomméiert Summerschoul, déi Museker a Musekerinne vun iwwerall hier unzéit. Dëst Joer waren se trotz Pandemie zu 46. Fir de Matbegrënner Carlo Jans, dee schonn op ville Plazen enseignéiert huet an awer och eng Solo-Karriär als Flüttist an Dirigent opgebaut huet, ass ëmmer nees begeeschtert, wat aus sengem klenge Forum ginn ass, deen hien 1988 op d'Bee gesat huet. Ech selwer sinn als jonke Mënsch gären op esou Stagë gaang. Ech hunn et ëmmer genoss, eigentlech de Kontakt mat Leit aus anere Länner, vun anere Schoulen. An ech wollt eigentlech menge Schüler deemools vum Conservatoire déi Méiglechkeet ginn, schonn an engem ganz jonken Alter a Kontakt ze komme mat aner Jonken, déi vu wäit hier kommen. Dat war eigentlech d'Grondidee. Dat war eigentlech deemools, dat hate mer eis net gedreemt, dass dat sech esou géing entwéckelen. Mir hunn déi éischt Kéier hu mer ugefaange mat 14 Flüttisten a mat 3 Pianisten. Dat, nee, dat hu mer eis eigentlech net erwaart, dass dat sech géing esou, esou entwéckelen iwwer, iwwer all déi Joren. Da sinn ëmmer erëm erstaunt tatsächlech. Vill vun de Studenten a Studentinnen, déi um Dikrecher Forum fir Flütt a Piano deelgeholl hunn, sinn hautdesdaags selwer Héichschoulproff oder Member vu bekannten Orchesteren. Ëmmerhin hunn an all de Jore wäit iwwer 1.000 Leit un de Stagen deelgeholl an déi bidden d'Méiglechkeet, 10 Deeg laang hannereneen all Dag mat aneren interessante Proffen a Kontakt ze kommen a vun hinnen ze léieren. Don't look at me. If you, if you look at me with these uh, question mark eyes, then, then the sound, it sounds also like a question mark. Don't question yourself there. Pam, pararam, pam, pari. If you take out the appoggiatura and um, out of the, the, the rhythm, what would the phrase sound like? Like this thing. Just, just play it without anything in it. Hei elo si mer an enger Masterclass vum Sébastien Jacquot, deen als Solist am Gewandhausorchester Leipzig aktiv ass an als sougenannte Flütt-Rockstar ugesi gëtt, ee vun de brillanteste vu senger Generatioun. Et ass dëst säin éischten Optrëtt zu Dikrech a sécher net dee leschten. Him gefält d'Stad esou gutt, datt hien esouguer hei emol wëll an nächster Zukunft Vakanz maachen. Awer och seng Schülerinne sinn all begeeschtert vun dësem talentéierte Flüttist. Dëse Mann wëll virun allem op d'Selbstvertraue vu senge Schüler a Schülerinne sëtzen. Hie kéint hinnen net soe wéi si misste spillen, dat Wichtegst wier et d'Nouten an d'Form vum Stéck genee ze liesen an dann och esou ze spillen, ouni missen extra ze sinn. Si si clever, si sinn extrem clever. Wa si spillen, kann d'Musek net wierklech falsch sinn. Wa si eppes spieren, wa si dat kënne spieren, dann ass et richteg. Du kanns net maachen, wat e Proff gär wëll, dass du mëss, da bass du dat net méi. Take what a teacher tells you to do, it's then it's not you anymore. It can be a bit lighter on the upbeats. D'Zil vun hinnen all hei ass et natierlech, eemol kënnen esou d'Musek ze spieren, wéi de Sébastien Jacquot. Awer och fir d'Proffen kann et ganz inspiréierend sinn, mat de Schüler ze schaffen, ëmsou méi well der ganz vill vun hinnen hautdesdaags scho wierklech extrem wäit sinn, vill méi wäit wéi dat nach virun 33 Joer de Fall war. Den 17 September, also viru genee 3 Deeg, huet de Geschichtsmusée vun Dikrech zéngten Anniversaire gefeiert. Ze feieren gouf et pandemiebedéngt zwar net all ze vill, trotzdeem ass esou Gebuertsdag ëmmer e gudde Moment fir emol zréckzekucken, wéi an der Zäit eigentlech alles ugefaang huet. De 17 September 2011 war e grousse Moment, wéi Dikrech säin eegene Geschichtsmusée krut. Direkt ugebaut un déi besteeënd Galerie am ale Paschtoueschhaus. E ganz moderne Bau mat enger kompletter Glasfassad, déi dat aalt Häerz vun Dikrech eréischt sou richteg ervirgehuewen huet. Eigentlech verwonnerlech, dat et sou laang gedauert hat, ëmmerhin huet Dikrech eng ganz al an interessant Geschicht, wouriwwer et vill z'entdecke gëtt. Och fir déi ganz jonk Directrice deemools war et eng faszinéierend Aufgab, un der Entwécklung vun dësem Projet ze schaffen. Ech muss soen, et war ganz vill Aarbecht, well et war e komplett neie Site fir mech. Ech hunn Dikrech elo weider, et huet een kannt natierlech, d'Kavalkad huet ee kannt, Al Dikrech huet ee kannt, Awer esou déi ganz Geschicht vun Dikrech, déi war natierlech nach eng Kéier opzewälzen. An do hunn ech ganz vill geléiert, do hunn ech ganz vill Lecture owes mat an d'Bett geholl, och fir mol alles z'integréieren, wat hei lass war. Bon, wat ech wousst e bëssen och duerch d'Archeologie, dass et einfach en immens räichen historesche Site wär. An dowéinst war et an deem Sënn och vläicht an séier kloer, dass mer géife vun der Virgeschicht bis an d'Haut hei eppes opriichten. Esou also ass de ganze Musée op 4 Stäck a 5 verschidden Themen opgedeelt. Am Sous-sol steet engersäits d'Entwécklung vum Klima am Mëttelpunkt. Well ee vun hei aus awer och déi archeologesch Krypta ënner der aler Kierch besichtege kann, gëtt donieft och de Glawe beliicht. Um Rez-de-chaussée ass d'Thema Mënsche begéinen sech, wou d'Entwécklung vun der Mënschheet vun der Virgeschicht bis haut am Fokus steet. De Stack driwwer stinn Wunnen a Liewen am Mëttelpunkt a ganz uewen dann gëtt d'Entwécklung vun der Stad Dikrech duergeluecht. But war et allerdéngs vun Ufank un, fir net nëmmen Dikrecher Geschicht ze verzielen. Mee et sollt eppes sinn, wat mir um Häerz louch, dass en och Leit, déi vun ausserhalb kommen, sech awer vläicht hei rëmfanne mat de Geschehnisser. An dowéinst ass Dikrech duerch de ganze Musée ëmmer Schaubeispill, mee e gëtt an där Geschicht gëtt an där grousser Geschicht verzielt. An dofir heescht et och, mengen ech, dat war e bëssen d'Idee hannert dem S, wou d'Leit sech ëmmer froen, firwat dann deen S an de Crocheten, dat ass am Fong wierklech fir déi grouss Geschicht anhand vun deene klengen ze zielen. Highlight vum Musée ass ouni Zweifel de risege Réimermosaik ganz ënnenan am Musée, op deen ee bis bal uewenhin fräi Siicht huet. De Mosaik Vexiermasken war 1950 bei Ausgruewungen op der Esplanade fonnt ginn a stellt e Mask mat zwee Käpp duer. Am Ganzen gëtt et nëmme 4 esou Mosaiken op der ganzer Welt. 2004 war dësen zesumme mat zwee Mosaiken, déi schonn 1926 op der Esplanade fonnt gi waren, am MNHA um Fëschmaart an der Stad renovéiert ginn. Just kuerz virun der Ouverture du konnt dëst Prachtstéck an deen neien MHSD op Dikrech bruecht ginn. Do huet och ganz vill de Rainer Fischer, hiren Restaurator am MNHA, huet eis do gehollef fir deen erëm a Stand ze setzen. An dat war eng super flott Aventure. An ech mengen och nach am Service technique, déi hunn eis vill gehollef do d'Stécker erauszeschleefen. Dat waren natierlech schwéier Stécker. De 17 September 2011 awer konnt een duerfir an der Alstad vun Dikrech eng kulturell Institutioun aweien, déi et duerchaus mat de grousse Muséeën an der Haaptstad ophuele konnt an dobäi awer net stoe bliwwen ass. Esou gëtt hei och enk mat de Schoulklassen an an der Tëschenzäit och de Veräiner an aneren Acteure vum gesellschaftleche Liewen zesummegeschafft. Den MHSD ass mëttlerweil op alle Fall e feste Bestanddeel vun der Kulturlandschaft vun Dikrech ginn. Vun 2011 un bis haut sinn nobäi 60.000 Visiteure passéiert. D'Ugebuet ass immens grouss. Fir ëmmer genee ze wëssen, wat leeft, sollt ee sech roueg reegelméisseg de fuschneien Internetsite vum Musée ukucken. Den MHSD fannt der natierlech och op Facebook an Instagram. 2001 iwwerdeems, also viru genee 20 Joer, do gouf zu Dikrech fir déi deemools nei groussherzoglech Koppel eng Joyeuse Entrée organiséiert. En Event, un dee sech haut nach gären erënnert gëtt. Dass esou e feierlechen Empfang awer net ëmmer no Plang ofleeft, dat huet de fréiere Conseiller communal Ern Breuska mussen erliewen. Den deemolege Koordinator erënnert sech haut mat engem Schmunzen. Den Ern Breuska erënnert sech nach zimmlech genee un dee groussen Dag, wéi de Grand-Duc Henri an d'Grande-Duchesse Maria Teresa virun 20 Joer zu Dikrech empfaang goufen. Den Haff hat den Optrag ginn, datt et en Dag am enke Kontakt mat der Populatioun sollt ginn, e Volleksfest. Geplangt war duerfir eng Visitt duerch de Stadzentrum, bei där d'Veräiner aus der Stad iwwerall sollte fir Animatioun suergen. E Rondgang mat villen Iwwerraschungen, allerdéngs scho beim offiziellen Empfang um Bottermaart goung et domat un. De Gemengerot an d'Deputéierte virgestallt ginn. Do stoung hannen an der Rei nach een, an zwar den Här Pierre Dillebourg. Den Här Pierre Dillebourg war deemools Generalsekretär vun der Chamber. Hie war een Dikrecher an hien huet och Grand-Ducs kannt. An do huet en alt gemengt, hie géif och dozou gehéieren. An mir wossten zwar net, datt e kéim, a mir hunn awer alt gemeet, wéi wann en invitéiert wier. Éischt Etapp vun der eigentlecher Visitt war déi al Kierch an duerno d'Kulturhaus, och wann dee Stopp net wierklech ageplangt war an och direkt zu engem grousse Retard am Programm gefouert huet. Wéi mer aus der aler Kierch komm sinn, dunn si mer hannen ausgaang bei d'Kulturhaus. An am Kulturhaus war eng Ausstellung, déi sollt awer guer net bruecht ginn. An hie stoung an der Dier, den Här Dillebuerg, an huet de Grand-Duc eragewénkt. An déi sinn natierlech eragaang, well se geduecht hunn, dat wier esou virgesinn. A wann dra stoung d'Madame Thillen an hiert Meedchen, d'Betty, déi d'Surveillance gemeet hunn, déi wossten natierlech hir Hänn kee Rot, Wat maa mer, wat soe mer? An du si mir all mat eragaang, du hu mer e bëssen d'Biller gekuckt an du hu mer fonnt, datt se schéi wieren. An du war dat eben esou och geplangt gewiescht. Mir hätten och vläicht sollen invitéieren, ech weess et net, mir hunn et vläicht vergeess. Gutt, loosse mer emol esou gesinn. Virun goung et duerch d'Rue du Curé, d'Béiergaass. De Grand-Duc hat gemengt, hei hätt emol eng Brauerei gestanen, dohier den Numm. Den Här Breusker huet him dunn déi richteg Bedeitung erkläert. Den Numm, dee kéim dohier, well hei emol d'Paschtoueschhaus gestanen hätt an de Paschtouer am 18. Joerhonnert als eenzegen d'Recht hat, e männlecht Schwäin ze halen, de sougenannte Béier. Kuerz drop dunn den nächsten Imprévu, just ier den Taekwondo-Veräin sollt eng Presentatioun zum Beschte ginn. Den Trainer huet gewaart op een, datt ee sollt soen lass, 't huet awer kee lass gesot. An der Tëschenzäit stoung bëssen op zwee Meter esou eng Madame am mëttleren Alter esou, si hat schonn net besonnesch erausgefiizt fir deen Dag, mee si huet op eemol eng Kéier déif Loft geholl, hunn ech gesinn, an op den Conducteur gaangen, huet e zwou Beessen ginn, oder souguer dräi, wéi dat op Lëtzebuerg üblech ass. An de Grand-Duc war natierlech erféiert a seng Sécherheetsleit, mee de Grand-Duc huet gemeet, wéi wann näischt geschitt wier. A seng Sécherheetsleit hunn och alt gemeet, wéi wann näischt geschitt wier, a mir och. An dunn war guer näischt geschitt. Mee si haten awer d'Fäerdegkeet, fir dem Grand-Duc eng Bees ze ginn. An esou ass d'Karawann weidergezunn duerch d'Mënschemassen an déi mat Pavé beluechten Alstad, wou den Här Breuska sech alt emol Gedanke gemaach huet, ob d'Grande-Duchesse hei net sollt Problemer mat den Talleke kréien. Awer déi Kéier sollt hien eppes Bessere beléiert ginn. Duerno waren d'Stroossen all nei gemeet ginn, awer am ale Pavé. An dunn Hu mer alt geduecht, of si da giff iwwert dee Pavé goe mat hiren héijen Talleken. An du krute mer gesot, d'Grande-Duchesse mat hiren Talleke geet duerch alles an iwwer alles. Héichpunkt vum feierlechen Akt war dunn duerno op der Liberatiounsplaz, wou déi offiziell Riede gehale goufen a wou d'Buergermeeschtesch vun der Stad Dikrech déi groussherzoglech Koppel offiziell begréisst huet. Eng Ried allerdéngs war net am Protokoll virgesinn. Wat net virgesi war, hien huet och eng Ried gehal, eng méi improviséiert Ried, wou en haaptsächlech dann op dat agaang ass, wat e mat Dikrech verbënnt, nämlech de Kolléisch. Hie war ee Jor, vu 67, 68 war en op Septième hei am Kolléisch. Dat wëllt awer net soen, datt e wéi en normale Schüler am Kolléisch war, mee e war fir sech, en hat seng eege Professeren an dat eenzegt, wat e gemeinsam mat den anere Schüler hat, dat ass d'Schlussfoto 68 am Juli, ier en an de Lycée an d'Nisféngnes gaangen ass. Net nëmmen dat, och de Kontakt mat der Populatioun huet sech dono esou laang gezunn, datt d'Verspéidung ëmmer méi grouss gouf. Wéi et dunn vun der Liberatiounsplaz eriwwer an d'Antoniusgaass goung, dunn huet dat awer kee méi gekëmmert, well zur Feier vum Dag gouf et hei Béier aus dem Buer ze drénken. Dat war natierlech d'Attraktioun vun der Entrée, oder eng vun den Attraktioune vun der Joyeuse Entrée, datt hei draus Béier gezaapt gouf. An de Grand-Duc huet natierlech och een een Humpe gedronk. An deemools ass dann diskutéiert ginn, wat fir ee Béier et gewiescht wier, well just virdrun oder zwee Joer virdrun war d'Reunioun komm mat Musel a mat Dikrech. An du hunn se da gefrot, ass et elo Musel oder ass Dikrech oder ass Musel dat selwecht wéi Dikrech? An verschidder hunn gemengt, wa mer d'Kontraktioun maachen, da gëtt et Dikrech a Musel gëtt et Diesel, dann nenne mer et esou. An de Grand-Duc huet dat dann och als eng gutt Iddi fonnt deemools. Ofschloss war schliisslech op der Gluster, wou d'Drillteam vun der Arméi de leschten Optrëtt hat a wou duerno am VIP-Zelt eng Receptioun ouni d'Vollek stattfonnt huet. Fir den Dan Breuskin war et deemno en Dag mat ville klenge Pannen, déi awer um Enn kee gestéiert hunn. Si waren all bereet fir dat matzemaachen, well dat jo eppes Neis war. Déi meescht haten dat jo net erlieft gehat an dofir war et war wierklech e schéinen Dag. An et war och, wann een d'Titelen aus den Zeitunge kuckt, net, déi waren alleguerte positiv, net. Et wär e schéinen Dag gewiescht hei zu Dikrech an jo, et ass schwéier mat anere ze vergläichen. All all Stad mengt, bei him wier am schéinste gewiescht, mee Op alle Fall, hei war et och schéi gewiescht. Sou, elo dann awer nees zréck an d'Géigewaart an der Foussgängerzon zu Dikrech. Do goufen elo de leschte Mount nei touristesch Panneauen opgestallt, déi de Wee uweisen op all déi wichteg Plazen zu Dikrech. Vun elo un dierft also op alle Fall keen sech méi verléieren bei eis an der Stad. An dann gëllt et och nach sech e puer wichteg Rendez-vousen ze mierken. D'Ausstellung Ons zerschloen Dierfer, déi geet elo an d'Verlängerung bis Enn Dezember, an dat am Militärmusée wéi och an der Aler Kierch, do allerdéngs eréischt vum 15 Oktober un. An dat huet säi gudde Grond. Vum nächste Samschdeg un nämlech ass do nees déi beléiften Expo, déi de Fotoclub vun Dikrech all Joer organiséiert. Dat lescht Joer war dës wéinst der Pandemie fir eemol an d'Kulturhaus geréckelt, 2021 awer soll nees alles beim Ale sinn. Ufank Oktober dann ass och nees de Festival de la Gravure am Kulturhaus ugesot. Dës international unerkannten Expositioun, bei där Exposante vun iwwerall aus der Welt matmaachen, hat 2020 jo missen komplett ausfalen. Och hei dierf de gewinnte Rendez-vous also nees agehale ginn. Gesitt, sou lues kënnt nees alles an d'Gäng. An den zweeten Oktober, da kann och den Handball vun Dikrech nees en éischten Bal an der aler Seeërei ofhalen. An der Hoffnung, dass dat och alles elo esou an déi Richtung viru geet, hale mer dës Emissioun dann och mat ganz optimisteschen Biller op. An zwar vun eiser Schwanefamill op der Sauer, déi elo schonn eng ganz Zäitchen vun enger Damm vun Dikrech mam Fotoapparat begleet ginn. Domat soen ech iech Äddi, wënschen iech eng schéin Zäit, bleift gesond an bis an engem Mount nees.